Sara Olsvig tassaalerpoq ICC tamakkerlugu siulittaasoq. Naallu Ruslandip Ukrainemik saassussinerata kingorna Issittumi suleqatigiinneq sunnerneqaraluartoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiani sulineq suli pingaaruteqarnerulissasoq siulittaasunngortoq oqarpoq. Uagummi tassaavugut Issittumi najugalli inuit sinniisui. Uagullu tassaavugut Issittumi inuunerup qanoq inneranik ilisimasaqartoqqissaartut. Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassiinissatsinnut isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kommunimi aningaasartuutit sukkasuumik qaffakkiartornerat pissutigalugu Qeqqata Kommunia aningaasanik sipaarniartariaqalerpoq. Tamannalu sulisunik soraarsitsiortortoqarneranik kinguneqarsinnaanera Sulisartut Peqatigiiffiata ernummatigaa. Kommunalbestyrelsip qaammammi matumani immikkut ittumik ataatsimiinnermini aalajangerpaa kommunip ingerlatsinermut aningaasartuutissani 2022 sinneranut aappaagumullu 2,5 procentimik sipaarniarfigineqassasut. Sipaarniuteqarniartariaqarnitsinnut patsisaavoq ingerlatsinermut aningaasartuutigut ukiuni kingullerni sukkasuusorujussuarmik qaffakkiartoramik. Assersuutigiinnarlugu 2020-minngaanniit 21-mut ukiup ataatsip ingerlanerinnaani ingerlatsinermut aningaasartuutigut 46 millioninik qaffariaateqarput, taakkunanngaanniit akissarsianut aningaasartuutigut 25 millioninik qaffariaateqarlutik. Kommunip sipaarniuteqalernera Sulisartut Peqatigiit Sisimiut tapersersunngilaat. Ilaasortatik teamimusiaqartut eqqugaassammata. Siusinnerusukkulli ukiup ingerlanerani sipaarniartareeramik. Taavalu sunik ikilisaasarlutik. Sulipilutsitut taanna annertuallaalissammat taanna tunngavigalugu uparuarparput. Kommunip sipaarniuteqarneratigut SPS-ip ilaasortai qanoq amerlatigisut eqqugaassanersut kisitsisinngorlugu suli paasinngikkutsik siulittaasoq oqarpoq. Kisianni suliffiup iluani eqqugassat ukua pineruagut, sulipilutsitaaneq. Ilungersornartumik, suli immaqa oqaatigilluinnarlugu tarnilussagaaneq annertungaatsiartumik qasusaaneq pissaaq suliffiup iluani. Soorunami sipaarniartoqartillugu ernumasoqarnera tamatigut paasinartuaannarpoq, kisianni una SPS-ip oqariartuutaa isumaqarpunga taamarujussuaq tigussallugu pissutissaqanngitsoq, tassami sapinngisamik sulisugut taakkua annikinnerpaamik eqqornissaat anguniarnikuuarput, aamma uani sipaarniuteqarnissamik aalajangernitsinni sulisunik soraarsitsinissamik siunniussaqarnikuunngilagut. Borgmesteri oqarpoq soraarsitsinerit pinaveersaarniarlugit sullissiviit ilaasa ammasarfii sivikillineqassasut aammali oqaatigalugu tamakkunani sulisut annikinnerusumik eqqugaassasut. Sivikinnerusumik ammasalersinneqartussat ilaatigut tassaanerarpai atuakkanik atorniartarfiit, katersugaasiviit, angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfiit, Kangerlussuarmilu meeqqat aamma inuusuttut ornittagaat. Kommunip suliffeqarfiisa ilaanni ammasarfinnik sivikillisitsinerinikkut soorunami immaqa timimut sulinerisa annikinnerulernerisigut taakkua soorunami annikinnerusumik eqqorneqassapput. Sulisoqarnikkulli kommuni inerisaasariaqartoq SPS-ip siulittaasua isumaqarpoq. Siunissaq eqqarsaatigigaanni suliffinnik ataavartumik pilersitsinissamut pisariaqartitsigaluartoq inerisaassalluni. Taannaana aamma kissaatigigaluaripput tamakkununnatigut inerisaasariaqartoq. Pisariaqartitsimmat, siumukassappat ineriartussappallu aamma maani inukilliartulissanngippat tamakku pisariaqarput. Kommunilli aningaasaqarnera ataatsimut isigalugu ingerlatsinermut aningaasartuutit qaffasippallaalinnginnissaat sipaarniarnermi siunertaasoq borgmesteri oqarpoq. Taannalu qanoq iliuuseqarfiginngikkutsigu kingusinnerusukkut innuttaasunut tamanut annernarninngortussaammat taamaammat taamaasiortariaqarpugut kinguarsarata. Qeqqata Kommuniata aningaasat ukiumut 800 million koruunit kaaviiaartittarpai. KNI-mi pisortaasimasumit Peter Grønvold Samuelsenimit arnat arfinillit kannguttaatsuliorfigineqarsimasut tamarmik immikkut 30.000 koruuninik KNI-mit taarsiivigineqarput. Pineqarsimaneq aningaasanik taarserneqarsinnaanngikkaluartoq arnat taarsiivigineqarnertik nuannaarutigaat. Arnat arfinillit pineqarsimanertik pillugu immikkut tamarmik 30.000 koruuninik KNI-mit taarsiivigineqassasut Sermitsiaq AG pingasunngormat allaaseraa. Kannguttaatsuliorfigineqarsimanerup kingunerluutai aningaasanik taarserneqarsinnaanngikkaluartut suliffeqarfiup nassuerutiginninnera arnanut pineqartunut nukittorsaataavoq. Arnallu ilaata Jørna Lyngep aningaasat taarsigassarsiani aamma iluarisimaarpai. Inuttut naleqartorujorujussuugamik aqqusaakkat sakkortugamik, imminut suliarinerit aamma aningaasarpassuarnik akeqarput. Isumaqarpunga, aningaasat naleqquttut naak taakkua aallaqqaammulli eqqarsaatiginnguannikuunngikkaluarlutigit. Pisoq una suliffeqarfissuit allat ilinniutigiumaaraat Peter Grønvold Samuelsenip kannguttaatsuliorfigisimasaata allap Parnaq Larsen Mølgaardip neriuutigaa. Neriuppugut suliffeqarfissuit allat tamanna ilinniutigiumaaraat, taamatut uatsitulli aqqusaagaqartut qanoq ingerlariaqqinnissaannik, aqqutissiuunneqartalernissaat. Peter Grønvold Samuelsen aprilimi eqqartuunneqarami qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Arnanullu arfinilinnut immikkut 5.000 koruuninik taarsiissuteqassasoq eqqartuussiviup aamma aalajangerpaa. Taavalu maanna nutaarsiassaq naatsoq aatsitassarsiornermut tunngasoq takoriartigu. Qeqertarsuatsiaat eqqaani aatsitassarsiorfissamik allamik piukkoortoqalerpoq. Anorthositsimimmi piiaanissamut suliniummut VVM-imut VSP-mullu suliakkiussamut najoqqutassiat Naalakkersuisut akuersissutigaat. Suliffeqarfik Greenland Anorthosite Mining ApS aatsitassarsiornissamik pilersaaruteqartuuvoq. Aatsitassarsiarineqalersaartorlu tassaavoq glasfiberinik aluminiumimillu tunisassiornermi atorneqartartoq. Suliakkiussanut najoqqutassat akuerineqarnerat anorthositsimik piiaanissamut akuersissummik qinnuteqarnissamut siullertut alloriarnerummat Naalakkersuisoq isumalluarpoq. Nunatsinni aatsitassarsiornermi suliassani nunami namminermi najukkamilu piujuartitsiviusumik ineriartortitsinerup qulakkeernissaata annertuumik ukkatarinissaa pingaartumik pingaartippara. Siunissami qanittumi najukkami sumiiffimmersut tusaaniarlugit ilinniarniarlugillu Qeqertarsuatsiaat tikeraarnissaa naatsorsuutigaara. Aatsitassanut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusaasiorfinnut nalunaarummini taama ilaatigut allappoq. VVM-imik nalunaarusiaq tassaavoq avatangiisinut sunniutit nalilerneqarnerat VSP-lu tassaalluni inuiaqatigiinni piujuaannartitsisumik ingerlatsinermik nalilersuineq. Qeqertarsuatsiaat eqqaani anorthositsimik piiaaffissaq nunatsinni siullersaanngilaq. Hudson Resourcemi Kangerlussuup eqqaani anorthositsimik piiaaveqareerpoq. Una arnaq politikkikkut siornatigut suliaqartartutut aamma kingullertigut nunatta USA-llu akornanni pissutsinik ph.d.-nngorniuteqartutut ilisimavarput. Maannali aamma tassaalerpoq ICC tamakkerlugu siulittaasoq. Sara Olsvig ICC-p attaveqaatitigut ataatsimeersuarnerani ataatsimeersuarnerit 14-issaanni siulittaasussatut ippassaq qinerneqarpoq. Taassuma Alaskameersoq Dalee Sambo Dorough kingoraarpaa. Siulittaasuuffimmi Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiivini nunat ilaasortaasut paarlakaallugu tigummisarpaat Sara Olsvigilu tamanit taaneqarluni ippassaq siulittaasunngorpoq. ICC Sara Olsvigimut nutaajunngilaq, taannami ICC-p nunatsinni immikkoortortaqarfiani allattoqarfimmi pisortaanikuuvoq. Ruslandip Ukrainemik saassussinerata kingorna Issittumi suleqatigiinneq arlalitsigut sunnerneqaraluartoq ICC-mi sulineq suli pingaaruteqarnerulissasoq siulittaasunngortup oqaatigaa. Uagummi tassaavugut Issittumi najugalli inuit sinniisui. Uagullu tassaavugut Issittumi inuunerup qanoq inneranik ilisimasaqaqqeqqissaartut aammalu ilaatigut Issittumi naalagaaffiit pineqartut akimorlugit ilaasortaqartut. Taamaammat uanga upperaara Ukiuni tulliuttuni nunap inoqqaavisa kattuffii Issittumi naalakkersuinikkut allatigut suleqatigiinnikkut suliaqarnermi suli annertunerusumik pingaarutilimmik inissisimalissasoq. Nunarput sinnerlugu siulittaasup tulliatut Kuupik V. Kleist qinerneqarpoq. Nuka Kleemannilu siulersuisuunerni ilaasortaalerluni. ICC-p 15-issaanik ataatsimeersuarnissaa Canadami 2026-mi pissaaq. Uagullu qassissaajugaluarnerpoq ataasinngorpat Qanorooqtitseqqikkumaarpugut. Tamakkuuppulli sapaatip akunnerani uani nutaarsiassinitsinni kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sila kialaartorsuummat aasarpalaarsiorluarisitoq sapaatip akunneralu naalluarisiuk.